Hej, tak, to może być dla Ciebie najlepszy okres w Twoim życiu. Możesz mi w tym momencie nie wierzyć, ale jest to kwestia Twojego podejścia do tematu. Bo dla jednych to, co się dzieje, to jest obraz chaosu, ludzkiej głupoty, żeby nie powiedzieć debilizmu, wpływów mediów na pranie mózgu ludzi i tego, jak oni to odbierają, upadku tysięcy firm, ale ja na to patrzę właśnie, co ja z tego najlepszego wyciągnę. Ja wiem, co z tego wyciągnę, ale chcę Tobie zwrócić uwagę na to, co Ty możesz wyciągnąć z tego, co się teraz dzieje. To za chwilkę opowiem, bo to opowiem krótko zaraz, a na dłużej, na temat finansowy, jak Ty możesz na tym zarobić, jak zyskać na kryzysie, to zapraszam w niedzielę o godzinie 14:00, zrobię dłuższą konferencję, gdzie opowiadam co nieco na temat podejścia do zmian związanych z rynkiem pracy, z zarabianiem, z pieniędzmi, więc masz ochotę posłuchać, zapraszam w niedzielę o 14:00. Włączę po prostu telefon i będę nagrywać, jak będzie live robiony, więc jak nie subskrybujesz tego kanału, to Ci się to nie pokaże, więc warto zasubskrybować kanał i o 14:00 Ci się powinno pojawić powiadomienie live u Jacka na sukces.pl, więc sobie po prostu włącz i coś nowego się dowiesz. Czego możesz się w tym momencie, jak możesz zyskać na tej sytuacji, która jest teraz? Najpierw zacznę od tego, że takie sytuacje to nie jest nic nadzwyczajnego. Naprawdę to nie jest nic nadzwyczajnego. Bo tak naprawdę jak dla mnie się nic nie dzieje. Absolutnie nic się nie dzieje, bo gdyby to było coś takiego jak cholera, tego typu zaraza, to wtedy by się można było przejmować, a nie ludzie się boją jakiegoś wirusa. No nieważne. Ja mam moje podejście i nie musisz się z tym zgadzać. Ale zauważ, co się działo w historii. W historii zawsze co 5 lat jest mały kryzys, co 10 lat jest duży kryzys. Generalnie cały czas możesz sobie popatrzeć wstecz, od początku ludzkości, jak tylko jest historia notowana, jest zawsze sinusoida. Jest up, down, up, down. To jest norma. Więc to nie jest nic nadzwyczajnego, że to się teraz przydarzyło. Można się dziwić, że dopiero teraz, 2020 rok. Ostatni duży kryzys był w 2008 roku, którego ja osobiście nie zauważyłem, nie odczułem w żaden sposób. Ja zauważyłem poprzedni kryzys, jaki był. Jak wtedy miałem klientów, jak miałem agencję reklamową, to wtedy to odczułem. Ale 10-12 lat temu w ogóle tego nie zauważyłem. Ale popatrz, historycznie jeszcze sobie popatrzmy. Dopiero grube rzeczy zaczną się dziać za miesiąc, podejrzewam, jak ludziom zacznie brakować pieniędzy, ale to w niedzielę o tym sobie porozmawiamy. Na razie historycznie chcę popatrzeć, co Ty możesz na tym zyskać, tak? Żeby sobie uświadomić, bo skoro pewne rzeczy się wydarzyły w historii, to można coś z tego wyciągnąć. A w historii zawsze było tak, że były rozmaite wojny, były kryzysy, były rozmaite konflikty i zawsze jak szło w dół, to potem było bardzo szybkie odbicie. Więc nie wiem, czy to się skończy za 2 miesiące, za 3 miesiące, czy za 4 miesiące i będzie dołek, a potem będzie maksymalne odbicie. I teraz jest kwestia taka, gdzie Ty się znajdziesz w tym momencie, jak nadejdzie moment odbicia. Czy Ty będziesz w totalnym kryzysie, desperacji, bez pieniędzy, bez nadziei, czy Ty już wejdziesz w coś nowego i to nowego rozkręcisz, czy to sam, czy z kimś i dzięki temu urośniesz. To tak, żeby zapamięci. Te osoby, które komentarz fajny napiszą na temat sytuacji, która się teraz dzieje, dostaną ode mnie deficytowy towar, czyli żel z 70% alkoholem, bo nie wiem, czy wiesz, że tylko 70% alkoholu zabija wirusa. I to, co tydzień temu pokazywałem, dostaniesz to w zakładce do tej książki, żeby nie było, że sprzedaję żel albo coś z nim robię. Dostajesz go jako zakładkę, czyli 5 osób przynajmniej dostanie to w prezencie ode mnie za fajny komentarz. Fajny, no taki, który mnie da do myślenia. Tylko od razu mówię, chamstwo, buractwo, hejt, ban. Nie ma dyskusji u mnie. Gdybyś chciał bardzo szybko takie coś dostać, to pod spodem będzie link, gdzie można nabyć książkę w normalnej cenie, jaka była sprzedawana, a do książki dostaniesz to gratis, jako zakładkę. To jak sobie w opis klikniesz, to zobaczysz, gdzie można kupić książkę z taką zakładką. Ale okej.
popatrzeć na grubsze kryzysy typu wojna, II wojna światowa. Po II wojnie światowej przez chwilę zapaść, a potem od razu odbicie i to niesamowite odbicie. Ale to jeszcze nie jest wszystko, bo Stany Zjednoczone zaczęły budować swoją potęgę właśnie na II wojnie światowej. Na wojnie się dorobiły. Dlaczego? Dlatego, że zaczęto na przykład budować lotniska, bo do tej pory jak samoloty latały do II wojny światowej, samoloty jak lądowały, to lądowały generalnie na wodzie. Nie było takich lotnisk, że tak jak Okęcie, że można sobie było wylądować w środku miasta. Nie było. I zaczęto pod kątem wojny, pod kątem tych dużych samolotów transportowych budować lotniska. I potem się rozwinął cały przemysł w związku z tym. Więc widzisz, każdy kryzys tworzy nowe branże, tworzy nowe możliwości i dla osób, które nie są w biznesie, dla osób, które po prostu to jakoś przeżywają, to co teraz powiem, może Ci się nie spodobać, ale taka jest prawda. Są osoby, które teraz płaczą i są osoby, które się cieszą, po prostu cieszą się jak ile się da, bo dzięki temu kryzysowi zarabiają krocie. Tak po prostu jest i zawsze tak było. Jak była wojna, cieszyli się producenci broni, producenci żywności, producenci wszystkiego, co było potrzebne związane z tą wojną, a cała masa innych branż leżała. Ale widzisz, coś jest, coś się kończy. I to może być najlepszy okres w Twoim życiu, jeśli sobie to uświadomisz i będziesz przygotowany na moment, kiedy to się odbije. Wiesz, ja nie wiem, na ile zostanie pieniędzy w naszym kraju, czy będzie na tyle, żeby popchnąć, żeby pomóc, powiedzmy, przedsiębiorcom, czy trzeba będzie szukać tego gdzieś za granicą, ale to nie jest w tym momencie moment do tego, żeby rozpaczać. To nie jest moment do tego, żeby oglądać seriale, tylko to jest moment do tego, żeby szukać miejsca na to odbicie. Żeby szukać, co Ty teraz powinieneś zacząć robić, żeby w momencie, kiedy to się zacznie kończyć, żebyś Ty ruszył z kopyta. I okej, nawet popatrz od strony po prostu ludzkiej. Jak człowiek zachoruje, wirus, grypa, wirus grypy. Rozłoży Cię na tydzień, tak samo jak przy innych wirusach, rozłoży Cię na tydzień, przez tydzień jesteś do niczego, po tygodniu wstajesz z łóżka, nabierasz mocy i zaczynasz działać. I wtedy sobie przypominasz właśnie ten czas, kiedy Ty byłeś chory, jeszcze pamiętasz to może ze 2-3 dni, kiedy byłeś chory i w związku z tym jeszcze się zdrowo odżywiasz, jeszcze sobie witaminkę C zjesz, a potem o tym zapominasz. Więc widzisz, to najważniejsza nauka, jaką można wynieść z kryzysu, to to, żeby nie zapomnieć, że się chorowało przez ten tydzień. I nie mówię tutaj o wirusie, tylko mówię o kryzysie jakimś tam, który nam się teraz kroi i to na grubą skalę. Bo to są... I już dzisiaj możesz być pewien, że za 5 lat znowu coś się stanie na świecie, w Polsce, że za 10 lat też coś się stanie i w związku z tym Ty też powinieneś być na to przygotowany w taki sposób, żeby nie być ograniczonym do tego, że masz na przykład jedno źródło dochodu. Ale o tym będę mówić w niedzielę, także jak masz ochotę więcej posłuchać, to zapraszam. Póki co dziękuję za dzisiaj. A dla tych, którzy zostali na sam koniec, to jeszcze tak krótko powiem. Słuchaj, wystartowałem 3 tygodnie temu ze startupem. Ja o tym może nagram film, który opublikuję, jak się to wszystko uspokoi, bo teraz to by zbyt wiele emocji wywoływało. W każdym razie od środka widzę, co się dzieje i staram się pozałatwiać rozmaite sprawy związane z tym startupem. Śpię po 4 godziny dziennie, tyle mam roboty, 20 ludzi już na to pracuje, mają tyle roboty od rana do wieczora. I to jest coś niesamowitego, jak przy takiej okazji, nie wiem, czy to też zauważyłeś, wychodzi właśnie ludzka głupota, ale nie tylko ludzka głupota, ale wychodzi to, na kim można tak naprawdę polegać, a na kim nie, bo właśnie przy takich okazjach testuje się swoich przyjaciół, testuje się swoje znajomości i wychodzą bardzo ciekawe rzeczy też związane z firmami, które do tej pory na przykład miało się z nimi jakiś tam kontakt i ja się cieszę, że nastał taki moment jak teraz, bo wiele rzeczy się weryfikuje, ale z zabawnych rzeczy powiem Ci, tak już szybciutko, wychodzę wczoraj, żeby wyrzucić śmieci do śmietnika i jakaś sąsiadka też te śmieci ma, więc ja podchodzę do tego kosza, ona odwraca się, wychodzi z tego śmietnika,
Popatrzyła na mnie i słuchaj, panika w oczach, bo słuchaj, mi się śmiać do tej pory, bo ona biedna nie wiedziała, gdzie uciec, bo zobaczyła po prostu człowieka. Także od razu pod kątem biznesowym, ci, którzy w te tematy są zainteresowani, już powinni się kombinować, bo to będzie jakiś biznes do zrobienia, bo ludzie się teraz będą bać sobie podać rękę, będą się bać ze sobą rozmawiać. Jest aplikacja Zoom, która teraz na giełdzie tak wyleciała. Więc powtarzam, są branże, które znikną totalnie, a są branże, które polecą w górę. Tylko to jest wszystko kwestia myślenia, nastawienia na ten temat. Więc ja się cieszę, powiem Ci, ja się cieszę, tak, ręce zacieram. Ty też powinieneś, zapraszam w niedzielę, powiem więcej w tym temacie. Hej!